يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. АллахӀ Дала ийман диллина хила болуш болу нах а дуьнен чохь а шайн динах ца богӀуьйтуш, царна тӀе хӀуъа фитна Ӏоттаелча, АллахӀ Дала нийсачуьнга царна кхетам луш, царна собар луш, массо а агӀор АллахӀ Дала дуьнен чохь а шайн динах ца богӀарца Ӏалашбо уьш, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала Ӏалашбийр бу уьш. ويضل الله الظالمين. Амма дуьнен чохь зуламаш деш берш а АллахӀ Дала уьш тесбуьту, АллахӀ Дала тесна ма-биттинехь уьш хӀаллакьхуьлий дӀабовлу-кх. ويفعل الله ما يشاء. АллахӀ Дела ву-кх шена луъург деш, шена луъучуьнгахь ницкъ кхочуш ву-кх иза. Цундела хьо Ӏесалле вежнехь, хьенан бехк бу иза аьлча, хьан бехк бу-кх иза, цхьанне бехк а бац иза. АллахӀ Далла Ӏеса хилла хьо, хьайна зулам дина, нахана зулам деш ву хьо, АллахӀ Дала тесвитина-кх хьо. АллахӀ Деле хьо доьхуш хиллехьара, я АллахӀ Дела, со нийса новкъах тила ма вахьара ахь. Со нийса новкъа тӀехь дӀавигахьара ахь, хьой реза волчу некъа тӀе со дӀа ма тилийтахьара ахь, хьой реза волуш хуьлу Ӏамал-Ӏибадат дайтахьара ахь соьга, хьой реза волуш хила долуш долу хӀума. ХӀуъа бахьана хӀоттадай со цунна хьалхаваккхахьара ахь бохуш, АллахӀ Деле хьо Ӏуьйра ламазан хенахь, я тахӀажжуд ламазана хьала а гӀеттина хьо доьхуш валахьара, и галваьлларг вуьйцу вай. АллахӀ Дала Ӏалашвийр вара иза. Иштта вай хилахь, АллахӀ Дала вай Ӏалашдийр ду шуна. Цхьаболчун моьттар ду, со хӀинццалц лелийна а вац, со кхидӀа галвер вац. Хиндерг хӀун хаьа, вайна хаьаш дац иза, вай хӀинца а дуьйна хӀора а АллахӀ Деле иштта доьхуш хила везаш ву-кх. Я АллахӀ Дела, нийса новкъах тила ма ве ахь со, хьой реза воцург цхьа а масех ма далийтахь бохуш, АллахӀ Деле доьхуш хила дезаш ду вай, хӀунда аьлча фитне зама ю хӀара, тӀаьхьара зама мел хуьлу фитнаш алсам дуьйцу зама ю хӀара. فما من شيء أدل على شيء من الصاحب على صاحبه. ШолгӀа бахьана хӀун ду те аьлча, дуьххьалениг-м ийман гӀийла ца хилар дара. Ахь дан ма-деза АллахӀ Далла Ӏибадат деш ца хилар дара. ШолгӀа бахьана ду хьуна вон накъостий хилар. И стаг эцу малар тӀе а, корта бахош хила йолуш йолу ма, тӀевалийша хила долуш долу бахьанашах шолгӀа бахьана вон накъостий хилар ду-кх. Эцу вочу накъосташа а цхьаьнца гергарло а тасалой, иза вон хуьлий, и боьха а хуьлий, и Дела реза воцург и лелош хилар бахьана долуш, кӀез-кӀезиг хьуна хаза деш а, хӀара а эцу тӀе озоц вон. Цундела шаӀирша аьлла-кх, байташ олучара боху: فما من شيء أدل على شيء من الصاحب على صاحبه. Цхьа а хӀума ма дац хьуна, хьо цхьа хӀуманна билггал тӀенисвеш, накъост накъост делла а. وقديما قيل عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه. Олуш хиллера-кх, хьанех бугӀу те аьлла, цуьнга ма хетталахь, цуьнан накъост мила ву хатталахьний. فكل قرين بالمقارن يقتدي. Баккъала а, хӀора а шен уллехь волчо лело лелош ву хьуна аьлла. Цундела вон накъост, цул а доккха зулам да дац-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза хила долуш долу масал далийна-кх вайна, дикачу накъостий а, дикачу доттагӀчунний а, дикачу веший а, вочу накъостий а. Цо боху-кх: مثل الجليس الصالح وجليس السوء. Хьоьца лелаш, хьоьца охьахууш, хьан накъост хила волуш волу а, хьуна уллехь хуьлуш волу диканиг а, вониг а, цаьршинна масал хӀун ду те аьлча, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхарниг, дика накъост, كحامل المسك. Миск лелош хила волуш волниг. Масала, мискаш духкуш ву иза. Эцунах тера ду хьуна дикачу накъостийн масал. ШолгӀаниг а, кӀор багош а, пеша уллехь волуш а, эцу кӀоречо а, цӀе марса яккхархьама, цу чу мох бетташ хила волуш волчунах тера ду хьуна вочу накъостийн масал. И миск лелош хила волуш волниг, я цо хьоьга миск хьакхуьйтур ду хьуна. Шен миск хьаэца, хьуна тӀе миск хьакхоьхьу, хаза хьажа йогӀур ю. Я эцу стегегара, эцу миск юхкуш хила волуш волчуьнгара миск оьцур ю ахь, тӀаккха миск хир ю хьуна. Я иза а ца хилахь, цо хьоьга миск а ца хьакхийтахь, кхин хӀумма а ца хилча, эцу миск лелош хила волуш волчуьнгара хаза хьажа йогӀур ю хьуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дикачу накъостийн масал иштта ду шуна. Вочу накъостийн масал муха ду те аьлча, إما أن يحرق ثيابك. И шолгӀаниг вон накъост мила вара? Иза эцу пеш кӀор багош дечиг пхьар ву иза, эцу чохь шен кӀор багош цӀе марса йоккхуш ву иза, эцу чохь ма хаьара, боьха ю цу чохь, йовха ю цу чохь, хьажа ю цу чохь, хьацар ду цу чохь, массо а боьха меттиг ю иза, хала болх бу иза. Эцо и шен цӀе латош, и марса йоккхуш, я хьан бедар яго там бу хьуна, я хьо ваго там бу хьуна. Я кхин хӀумма ца хилча, цуьнгара боьха хьажа йогӀур ю хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма чӀогӀа хаза масал далийна вайн Элчано. Цундела шен доттагӀа мила ву хьажа веза-кх, шен доьзалхочун накъост мила ву хьажа веза. Нагахь санна хьан доьзалхочун накъост вон валахь, цхьа а шеко яц хьуна, хьан кӀант цунах дӀакхетар волуш хилар ду. Ӏумар ибн Хаттабас олуш хилла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «لا تتكلم فيما لا يعنيك». Хьайн гӀуллакх доцург ма дийцалахьний, аьлла цо. Хьайн гӀуллакх доцург ма дийцалахьний. «واعتزل عدوك», хьайн мостагӀчуьнца ма лелалахьний. «واحذر صديقك إلا الأمين». Тешаме вацахь, диканиг вацахь, цхьаннеца доттагӀалла ма леладелахьний. «ولا أمين إلا من يخشى الله عز وجل ويطيعه». Дика доттагӀа вац хьуна нагахь санна АллахӀ Делах кхоьруш и вацахь. Эцу АллахӀ Далла муьтӀахь и вацахь, и дика доттагӀа вац хьуна боху. Бохург ду, АллахӀ Делах кхоьруш хила волуш волниг. АллахӀ Далла хаза Ӏибадат деш хила волуш волниг, цуьнца леладелахьний хьайн гергарло боху. «ولا تمش مع الفاجر». Далла Ӏеса волчу, багахь боьха хӀума шуьйцуш, даг чохь и шен, даг чохь дерг ма ду иза, матто хьадуьйцург. Далла Ӏибадат деза кӀезиг бала а болуш, халла дахь до цо, я наха юкъа ваьлча до цо. Лелаш хила волуш волу фаджир, Ӏеса лелаш хила волуш волу фаджир, цуьнца ма лелалахьний боху Ӏумар ибн Хаттабас. «فيعلمك من فجوره». Цо Ӏамор ду хьуна шен боьхаллех белхаш Ӏамор ду хьуна цо. «ولا تطلع على سرك», иштта хила волуш волниг хьайн къайлина тӀе ма кхиавелахьний, хӀунда аьлча цу кхана хьуна ямартло йийр ма яй цунна. «ولا تشاور في أمرك إلا الذين يخشون الله سبحانه». Хьайн белхахь дагаволчу хенахь, АллахӀ Делах кхоьруш хила волчуьнца бен дагахь ма вала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Дуьнен чохь шаьш доттагӀий бу бохуш лелларш, уьш хир бу кхана долчу къематан мостагӀий хир бу уьш, вовшех бехкаш бохкур бу цара: «Ахь галваьккхира со, ахь галваьккхира со, ахь хаза дира суна», бохуш, АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу хӀуманаш боцуш. Уьш амма кхана долчу къематдийнахь вовшех шапаӀат деш, цхьаъ кӀелвиснехь, цхьаъ сехьа ца валлахь, АллахӀ Деле доькъуш, и сехьа багӀаш вовшех шапаӀат деш хир бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех шапаӀат дина дерчара дойла вай. Сиха хан кӀезиг ю вай, кхоалгӀа бахьана хӀун ду те аьлча, аса дас-нанас ледарло яр ду-кх, и доьзалхо корта бакъош хила йош хӀума лелар. Дас-нанас ледарло яр ду-кх, дас-нанас ледарло яр хӀун ду? Доьзалхо, хӀокхо кегий бераш сийсара ойла юккъе гӀолу шиъ даьлча, сахьт даьлча дуьйладелла лелаш ду. Валлахи, биллахи, таллахи, Дела вазло бакъ ма ду иза. ХӀокхо кегий бераш дуьйладелла лелаш ду, уьш хьенан ца а суна. ХӀунда лела уьш оццул кегий болуш? Баккхийнаш-м хьала вахьа, чучча машенаш теттина Ӏаш бара вай тхо. Шиъ даьлча, сахьт даьлча, миччахьа хьо ара а ваьлла, хьо остановка йолу, кхечахьа хьо Шахайва бовлу, остановка йолчу хьо го таса хьайна, кучкан шен машенаш чучча теттина Ӏаш бу. Уьш вовшах машен чу ца ховшаш аттар оццул гергарло дац церан. Машенаш уьш шиквар ул-уле а догӀуьйтий, аса кораш чухула ду церан дерг къамел, церан гергарло. Ӏуьйра хан хуьлучу хенахь цхьаьллиг цхьаъ хӀокху дуьнен чохь тхо арахь хир вац, уьш беги тӀап а байна хир бу уьш. Да, нана хьенан бехк бу? Ден-ненан бехк бу. Хьенан бехк бу? Ден бехк бу. Иза ден къонахалла кхачахьара, цуьнга ийман кхачахьара, шен доьзалхо эцу хенахь мичахь ву хьажахьара, и вала мел шу ван лелла кӀара а тоьхна чу вахийтинехьара, дӀавуьжур ма вара иза. Цундела кхоалгӀа бахьана хӀун ду? Иза дас, нанас ледарло яр ду. ДоьалгӀа бахьана хӀун ду аьлча, телевизор хуьлийла иза, интернет хуьлийла, оцу чухула вайн хьаюьйцуш хила йош, хьагойтуш хила йош массо а боьхалла ю-кх. И къасто хаьаш, хьайна пайда дерг хьаэца хаьаш, ийман долуш, эцна кхетам болуш вайх кӀезиг хуьлу, амма и ийман ца хиллачул тӀаьхьа массо а вочу хӀуманна, ирчу хӀуманна аьтто бу и интернет. Ахь галдаьлларг, хьайна луъург чу яздинарг ша дерриге хьалуш ду цу чохь. Цу чуьра тӀаккха массо а хӀума скачать йо вай, массо а хӀума до вай, тӀаккха уьш WhatsApp чухула дахьа йо вай, тӀаккха кхана Ӏуьйранна рузбане доху вай. И телефон чохь цхьа йолуш кисана а йоьхкина, АллахӀ Далла хьалха ламаз дан дӀахӀуьтту вай цхьа дерш. АллахӀ Далла ца хаьа хьан телефон чохь хӀун ю. АллахӀ Далла къобалдийр ду хьоьгара ламаз. Цундела АллахӀ Дела массо а къайлаха мел долчу хӀуманна тӀекхуьуш ву шуна, бусалба вежарий. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду? Юха а да-нана бехке хилар ду-кх доьзалхо а, эца Ӏеса некъа тӀе вала. Да-нана бехк, церан бехк. Масала, эца дас-нанас шайн доьзалхочун девнаш гойту-кх. Шайн доьзалхошна хаза а хезаш, царна го галгуш девнаш до цара. Тоха а туху цо шен зудчунна. ТӀаккха эца доьзалхочунна массо а ойла, массо а агӀор галволу иза. Я цо шен зуда юьту, йита ма йитинехь, тӀаккха да шена луъучуьнгахула лела волало, тӀаккха тӀехь нана а яц, и доьзал богӀа а богӀий, и доьзалхо дола дан нах а ца хуьлий, иштта галбовлуш. ЯлхалгӀа бахьана хӀун ду те аьлча, الوقوع في التدخين. Цхьаболчарна сигаьрка йоккха хӀума ца хета. И сигаьрка йоккха хӀума ца хета, амма и хӀун ю те аьлча, и сигаьрка ца юьту-кх вай, мел чӀогӀа йита баьхча и узуш. Цунах моз тарделла-кх царна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и суннат далахьара, и Делан Элчан суннат далахьара, вай кура муха уьйзур бу бохур дара-кх вай. Амма хӀун ю те аьлча, سواك الشيطان, шайтӀан сивак ю-кх. Пайхамаран суннат хӀун ду, сивак хьакхар ду, амма сигаьрка озар и шайтӀан сивак ю. والسجارة هي بداية النهاية. Хьан доьзалхочо сигаьрка озуш хьуна дӀахаалахьаний, эцу чекхен юьхьиг ю хьуна иза. Хьан кӀант хӀаллакьхиларан юьхьиг ю хьуна, эцу новкъа тӀе ваьлла хьуна иза. ЭццӀера дӀадолуш ду хьуна ша дерриге иза. Эцу иблисо хьо вахьа а гӀой сразу ма воккхура, эцу наркотик тӀе хьала ма ца воккху хьо. Дуьххьара наггахь сигаьрка йоккхуьйту, кура боккхуьйту хьоьга. ТӀаккха юха кӀез-кӀезиг оза волало хьо. ТӀаккха волавеллачу хенахь кхиниг дагайогӀу, кхиниг дагайогӀу, иштта дӀадоьдуш ма ду иза. АллахӀ Дала цундела Ӏалашо боху вайга: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». Оцу шайтӀано лайш тилош некъаш бу цуьнан. Дуьххьара кӀезниг, цул тӀаьхьа жима совнах дерг, цул тӀаьхьа жима совнах дерг, иштта хьалуьйгуш ву цо иза. Эцу белхаш тӀехь Ӏалаш лолаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ВорхӀалгӀа бахьана иза дер ду а мокъа хилар. Вайна ма хаьара, вай мокъа ду а, ткъа и мокъа хилча а, нагахь санна АллахӀ Далла Ӏибадат деш и вацахь, нагахь санна маьждиге и воьдуш ца хилча, рузбане вогӀуш, наггахь бен и вогӀуш ца хилча, мокъа ма вай иза. ТӀаккха цуьнан интернет ю цуьнан, телевизор ю цуьнан, массо а аре ю цуьнан, марше ю цуьнан, ахча ду вайгахь, хахка машинаш ю вайгахь. ТӀаккха вай хӀаллакьхуьлу-кх. Цундела эцу дас-нанас шен доьзалхочуьнга хӀун дайта деза, и бакъ ца хилийта? ШариӀат Ӏамадойтийла цо. Я лор дешар Ӏамадойтийла цо. Я кхидерг хуьлийла, цхьана деша деза, мокъа вита ца веза шен доьзалхо, хӀунда аьлча иза мокъалло стаг хӀаллаквеш волу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху юьртахь цхьа а малуш воцуш, цхьа а корта бахош йолу хӀума лелош воцуш, хӀара юрт деши санна цӀена цӀанйойла-кх, и вай лаам бу, вайна лаьаш дерг и ду, вай дийцар бахьана и ду-кх, вай юьртахь масех и юхкуш ву, тӀаккха уьш цкъа шозо хьалаьцна, цхьа цхьа чубоьхкина а баха. Иза уьш хӀуъа дина шайн нах совцо безаш, я чубоьхкина, я лаьтта боьхкина, я чуьра ара ца бовлийтина, хӀунда аьлча цара динна вай юрт хӀаллакъеш ю. Тахана ахь хьайн доьзалхо кечвина, хаза деши санна цӀанвина, и школе вайта араваьлча, цо къайлаха ваха а вахана, меллаша санна къайлаха и хӀума йоьхку, цо цкъа а мелча, шозза, кхузза а мелча, хьуна хьайн доьзалхо юха нисвалур вац, и хӀаллакьхилла ву. Цундела хьан доьзал, вай доьзалхо хӀаллакбо цара. Цундела уьш совцо беза Дала мукъ лахь, уьш нислур бу, ца нислахь а, АллахӀ Дала цхьа кхел йийр ю царна, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Лаьтта тӀехь бохамаш мел беш хила болуш болчарна сихонца бекхам бойла аьлла, и доӀа дийр ду-кх вай, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха и сиха хьуний АллахӀ Даллий юкъахь. Иштта хила волуш волниг а АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву-кх иза. АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза, АллахӀ Делах динах мел тасавелла хила волуш волниг а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху. Тахана вай дуьйцур ду, вай даимана далхош ду иза, даимана дуьйцуш ду иза. Бакъдерг дийца деза, юьххьаллечул а дуккха а цунах вай дийцарна пайда а баьлла. Маларх а, кхидолчунах дуккха а вай накъостий юха а кхетта, тоба а дина, тӀебирзина. ТӀаккха вай беш хила болуш болу хьехамаш цхьа а пайда боцуш ца бахана, пайдехь даьлла. Делахь а кхин а нисдала дезаш ду вай, вай вежарий а, кхин а тоба даза дуккха вежарий бу вай. АллахӀ Дела реза воцуш, и корта бахош хила йолуш йолу хӀума хӀинца а вайна юкъара дӀаяьлла яц. Вайна юкъахь хила езаш яцара иза, бусалба вежарий, хӀунда аьлча вай бусалба нах ду, АллахӀ Дала Ша цхьаъ вайтинчарах ду вай. Иза АллахӀ Дала вайга доссина хила долуш долу Къуръан чохь АллахӀ Дала вайна дихкина, хьарам дина ду корта мел бахош хила йолуш йолу хӀума. Узуш ерг хуьлийла иза, чу узуш ерг хуьлийла иза, тухуш ерг хуьлийла иза, молуш ерг хуьлийла иза, ша дерриге а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хамар аьлла, къаркъа аьлла, вай маттахь къаркъа хуьлу иза, вай даим къаркъа аларх цу юкъа йогӀуш ю ша ерриге а, хьан корта, хьан эс далхош мел йолуш йолу хӀума. Вай замангахь, хӀо умматан, вайн элчан умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара тӀедоьжуш хила долуш долу питанашех, баланашех цхьа бала а, фитна а ду и корта бахош хила йолуш йолу хӀума бусалбачу нахана юкъахь яржар. والخمر والمخدرات من وسائل التي تذهب العقل. И корта бахош хила йолуш йолу хӀума, хьан хьекъал дохош хила йолуш йолу хӀума, хьан могушалла хӀаллакъеш хила йолуш йолу хӀума, и малар, и санна йолуш йолу, и санна йолуш йолу хӀумаш, цара а АллахӀ Дала хьо бусалба хилар кхоьллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна делла хила долуш долу неӀматех уггар деза хила долуш долу неӀмат, уггар сийлахь хила долуш долу неӀмат а и талхадо цо. Иза хӀун ду те? Хьекъал ду-кх. Эцу хьекъалца АллахӀ Дала вай хьайбанашех, акхаройшех, цара хьакъастийна вай. Хьекъал делла. И хьекъал, вайгахь долу хьекъал цаьрга делчхьана, вай санна ду уьш, юуш ду уьш, молуш ду уьш, наб еш ду массо а акхарой. Делахь вайгахь долу хьекъал дац цаьргахь. АллахӀ Дала вайна хьекъал делла, оцуьнца даздина-кх вай. Эцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу хьекъал вай дуьнен чохь доьзалхо дуьнен чу ваьлча, и хьекъал доцуш, эс доцуш хилча, и Германе вада вай, хӀун аьллинчу вада вай, миччахьа вада вай, и эсе вало гӀерташ, и хьекъал цуьнан меттадало гӀерташ къахьоьгу-кх вай. Вай мел долуш долу хӀума декхар а долу, хӀуъу доккху вай, ницкъ кхочург леладо-кх вай, и доьзалхо хьекъале валавархьама. Цундела оцунна хаа деза вайна, и моццала доккха неӀмат ду АллахӀ Дала хьуна хьекъал далар. И хьекъал дӀадаккхалц къахьоьгуш хила волуш волу стаг, иза моццала воккха зуламхо ву аьлча, цуьнан барам бан бац-кх, АллахӀ Дала шена дина хила долуш оццул дика, и дохо гӀерташ ву иза, АллахӀ Делаца къуьйсуш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайн билгалдаьккхина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь вай билгалдина а, и къаркъанца, иштта вай къаркъа аларх и ягге юкъайогӀуш ю шуна и таблеткаш а, и бӀаьргечу хила йолуш йолу хӀуманаш а, и массо а ша и мел йолу ана ша-ша ерриге а. И лелош хила болуш болу ниша вайн билгалбаьккхина-кх АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь а, АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана а волуш а, иштта уьш гӀиттор хилар а. Царна лазош хила долуш долу Ӏазап хила хилар а. Оцу корта бахош хила йолуш йолчу цу хьокъехь хьехамаш вай дуьххьара дина а дац, вай даимана дуьйцуш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах. «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Баккъала а, и корта бахош хила йолуш йолу массо а хӀума а, ловзош йолу хӀуманаш, кхаьжнаш, иштта и белхаш ша дерриш а боьхалла ю иза. Шен тӀаьхье дакъазе еш, ирча хила йолуш йолу Ӏамалш ю уьш. Ирча хила долуш долу белхаш ду уьш, иблисо хаза дина. Иблисо хаза деш ду уьш, царах Ӏалаш долашний, оцу белхашех шу Ӏалашлахь, шу декъала хир ду шуна, шу декъала хилархьама. «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر». Баккъала а, оцу иблисан хӀун лаьа аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, оцу иблисан лаьа шуна, шуна юкъахь оьгӀазлонаш, шуна юкъахь мостагӀаллаш, шуна юкъахь зуламаш хила лаьа оцуьнан, оцу къаркъанций а, шуьга къаркъа муьйлуьйтуш, и къаркъа вайна хаза деш, иштта ловзош хила йолуш йолу хӀуманашций а. «ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة». Иштта оцу иблисан лаьа шуна оцу белхашца АллахӀ Дела хьехавархий, шу ламаз дархий дохадан лаьа оцу иблисана. Къаркъа муьйлуш, я корта бахош хила йолуш йолу хӀума тӀаьхьаваьлла хила волуш волу стаг, цо Дела хьехаварх, ламаз дарх, массо а дика белхашех вохаво цо иза. Цул тӀаьхьа шен юьртахой, шен нахана мостагӀа хуьлу иза. Цхьана ямартло йо цо, цхьана керта волу иза, цхьана зулам до цо. Цундела иблисан, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, оцу иблисана, оцу корта бахош хила йолуш йолу хӀуманашца лаьаш дерг, иза ду шуна, шуна юккъехь мостагӀалла хилийта а, шуна юккъехь долуш долу вежаралла дохадан а, шуна юккъехь оьгӀазлонаш хилийта а. Шу Дела хьехаварх духатоха а, Дела хьехавархий, ламаз дарх шу дохо лаьа оцу иблисана. ТӀаккха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а бусалбачу нахе: «فهل أنتم منتهون؟» Шу юхакхетий, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Духакхетий шу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дуьйцу: «من شرب الخمر سقاه الله من طينة الخبال يوم القيامة». Дуьнен чохь и корта бакъош хила йолуш хӀума лелош хилларг милла валахь а, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала жоьжахатен чу вохуьйтур ву иза. Оцу жоьжахатен чохь тӀийнатул хабали олуш хила йолуш йолу хӀума, и тӀе а Ӏенош, и мийлор ю цуьнан. ТӀаккха вукхара хаьттира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, и тӀийнатул хабал бохучу маьӀнах ца кхийтира уьш. И цуьнан маьӀна хӀун ду?» аьлла хаьттича, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏиркъун ва къайхьу ахӀлин нари». И жоьжахатенна уьш богучу хенахь, цӀерваш багочу хенахь, царах охьаоьхуш хила йолуш йолу мода а, царах хьадуьйсуш хила долуш соьлий, массо а боьхалла ю иза боху. Оцо хӀун гойту, оцу хьадисо хӀун гойту аьлча, вуно чӀогӀа Ӏазап луш хила болуш болчу нахана царна кӀелахь хирг хилар гойту-кх корта бакъош хила йолуш йолу хӀума лелош берш. Ма доккха хӀума ду иза. Муха лелор ду и тайпа хӀума? Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела шега вистхир воцуш, АллахӀ Дала шайн къиношка гечдийр доцуш, АллахӀ Дела шен къинхетам шега хьожур воцуш нах бу-кх и корта бакъош хила йолуш хӀума лелош берш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Анна мудминал хамри мина ссаласати аллазина ла юкаллимухумуллаху явмал къиямати». Цхьа кхоъ вуьйцу вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана долчу къематдийнахь, оцу кхаьнга АллахӀ Дела вистхир ма вац. «Ва ла юзаккихим», я шайн къинош цӀанбина, шайн къинош гечдина хир ма бац уьш. «Ва ла янзуру илайхим», АллахӀ Дела шайга хьожур ма вац цаьрга. АллахӀ Дела къинхетам хьакхалур ма бац цаьрга. «Ва лахум Ӏазабун алим», царна лазош Ӏазап хир ма ду боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Корта бакъош хила йолуш йолу хӀума лелош хила волуш волниг. НеӀалт аьлла ву иза. НеӀалт, шена неӀалт хилларг ву иза, ма доккха хӀума ду шена неӀалт хилар. Дала Ӏалашдойла вай. АллахӀ Делан неӀалтах, АллахӀ Дела оьгӀазвахарх. НеӀалт бохург хӀун ду? АллахӀ Дела оьгӀазвахар ду-кх. Делан неӀалт хилла хьуна аьлча, АллахӀ Дела оьгӀазвойла хьуна бохург ду-кх иза. И муха ду, мел доккха дош ду иза. «وشارب الخمر والمخدرات ملعون على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчанан маттехула корта бакъош хила йолуш йолу хӀума лелош верг, и юхкуш верг, иза юкъа вогӀуш шуна. Делан Элчанан маттехула шена неӀалт аьлла ву-кх. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла, и хьадис дуьйцуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу хьадисангахь боху, и корта бакъош хила йолуш йолу хӀума еш верг. И корта бакъош хила йолуш йолу хӀума яйина, и кхечахьара тӀехьуш верг. И цхьанна яйина, цхьанна дӀакхачош верг. И цхьанна оьцуш верг, я и лелош верг. И ша берриш а вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах шена сом даьккхина, и сом шена дууш, малуш лелош верг, и ша берриш а Делан Элчано юкъа лоцуш, царна массарна неӀалт аьлла-кх. Юхкуш хуьлийла иза, я цхьанна хьайохьуш хуьлийла иза, шена ахча делла таксица ваха а вахана, я новкъа ваьлла вахана цхьанна хьайохьийла цо иза, я цхьанна хӀун хьанехигахь ю аьлла, и гучудоккхийла цо, тӀаккха а оцу юкъа вогӀур ву иза, ша и лелош валахь а, тӀаккха а Делан Элчанан маттехула неӀалт хилла царна, Дала Ӏалашдойла вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хууш ду-кх, Делан Элчанна АллахӀ Дала жоп луш хилар, цундела Делан Элча оццул оьгӀазвахана хилча, чӀогӀа Ӏалашдала деза ши, вай вежарий а, вай доьзал чӀогӀа Ӏалашбан безаш бохург бу иза. И корта бакъош хила йолуш йолу хӀума. Уьш дуккха а церан декъош вай замангахь долу дела, вайн Элча волчу замангахь ма, я кемсех даьккхинарг хуьлийла иза, я кӀахт даьккхинарг хуьлийла иза, я мозех даьккхинарг хуьлийла иза, и къаркъа бохург бен да дацара, тахана вай замангахь и дуккха а долу дела, вай цунах массарах къаркъа аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, корта бакъош хила йолуш хӀума ша ерриг а къаркъа ду аьлла дела. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина шен хьадисангахь, корта бакъош хила йолуш йолу хӀума, и къаркъа хуьлийла иза, йиснарг хуьлийла иза, и шен корта бахийнарг мила валахь а, цуьнан царний шен хьекъал талхийнарг мила валахь а, «لن تقبل له صلاة 40 صباحا». АллахӀ Дала 40 денахь ламаз къобалдийр ма дац цуьнгара. Вай, тхан вежарех цхьаберш хуьлу-кх, по праздникам мегар дара иза-м олуш бу, Новый годехь мегар ду олуш бу. ТӀаккха день рождения ду олий, цунах бахьана деш берш бовлу. Хьан елла царна и бакъо? АллахӀ Дала Къуръан чохь Оццул оьгӀазло шен гучуйоккхуш хилча, и лелош волчун. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул даккхий къамелаш деш хилча, и бох лелош хила волуш волчунна, иза бакъо цунна елларг, цунна и дагатуьйсург, иза дукха цхьа а шеко йоцуш иблис. Делан неӀалт хуьлийла цунна, иблисо дагатуьйсуш ду-кх цунна иза. Шена бехказлонаш лоьхуьйтуш, шена и деза дела, шена бехказлонаш цуьнга ладоьгӀуш, цунах бахьана дина лелаш ву цундела, ахь къаркъа мел и ахь, я бӀаьлга мел и ахь, я анаша уьйзи ахь, 40 ден ламаз къобал хир дац хьоьгара. Ма доккха хӀума ду иза. 40 денахь, иттехь, и кийрахь долуш муххале лелахь, вай хьала а айбина, хӀара дика стаг вара, хӀара чӀогӀа тхуна къевлеш къобал а беш, Делан гергара стаг вара бахар ву-кх и дац, хӀокху дӀакхаьччул тӀаьхьа, АллахӀ Дала, оцу каш Ӏазабехь тхуна Ӏазапехь и лаьтташ, боккха-боккха бу иза. Вай тахана багахь бахар ву-кх и дац, цундела. Самадовла деза вай, вай доьзал Ӏалашбан хьовса деза вай. И юхкуш верг. Нахана, бусалбачу нахана, и юхкуш лелаш хила волуш волниг цуьнан хьукам хӀун ду те аьлча, бусалба динехь, АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Валлаху ла юхьиббул муфсидин». Бохамаш берг ша безаш вац боху. Уггар бохамаш бечара хьалха верг, юьххьа верг ву-кх, и къаркъа духкуш верг хуьлийла иза. Муьлхха корта бахош хила йолуш йолу юхкуш верг, бусалбачу нахана юкъахь бохамаш беш ву иза. ХӀунда аьлча цо йоьхкина хила йолуш йолу хӀума бахьана долуша, цхьаъ Ӏеха а велла, цо и лелор ю а, цо цӀа ваханчохь шен зуда, тӀаккха цуьнан Ӏазап далор ду, и еттар ю, цо и дӀайохуьйтур ю, цо боху доьзал хир бу, и доьзал цхьаберш ненахошка гӀур бу, цхьаберш дехорг буьсур бу, да-нана долуш санна церан хьал хир дац, церан хьал тишлур ду, дин хӀусамаш йохош ю цо. Дин уммат хӀаллакдеш ду цо, цундела цуьлла воккха зуламхо бусалбачу нахана ван вац. Оцу воккхачу зуламхочуьнца бусалбачу наха цуьнца хӀун гергарло лело дезаш ду? Цуьнга салам дала дезаш дац. Цуьнан дикане, гӀоне керта ваха везаш вац. Цуьнан таг дӀавуллучу ваха везаш вац, оццул Делан мостагӀа и волу дела. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела шена оьгӀазваханчара и хилча, АллахӀ Дела оьгӀазваханчара шега и хилча, цуьнца гергарло муха лелор ду? Я и лелочу замангахь ийман диллина ма вац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хьадисан ойла елаш. Вай массара а дагахь Ӏамо дезаш, вайн дагахь латто дезаш ду шуна. Ахь корта бахош хила йолуш йолу хӀума, нагахь санна хьайн дагадеанарг мила валахь а, ахь и кийра яхийтале, и хьайн корта ахь бахбалле хьалха Делан Элчан къамел дагадаийталахьниг. «Ва ла яшрабул хамра хьина яшрабу ва хӀува муъминун». Цхьаммо мер ма дац хьуна, къаркъа хуьлийла иза, корта бахош хила йолуш йолу хӀума, ша и молчу хенахь, и лелочу хенахь, и бусалба а волуш. И бусалба а волуш лело ма яц цо иза бохуш хилча. Ма дукха белла вай уьш, таблетка меллаш а белла вай. Вай цӀераш ца яхарх. Къаркъа меллаш а бу вай дӀабухкуш. ДӀабухкучу замангахь хьан къаркъана хьаже йогӀуш. СубхьаналлахӀ, ма боккха боху бу иза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла-кх нисбала. Бахьана хӀун ду те, тахана кегийнаш къаьстина хьалаьцча а, я берриге хьалаьцча а, и бох лелабаран бахьанаш ма дай. Уггар хьалха бахьана хӀун ду? ДуӀфул ийман. И лелош хила волуш волчун ийман гӀийла хилар ду-кх. Ийман гӀийла хилар ду-кх, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло а цуьнан гӀийла хилар ду-кх. АллахӀ Далла генаваьлла иза. Делла Ӏеса хӀумаш лелийна цо. АллахӀ Дела реза воцу хӀумаш лелош, Ӏеса хӀумаш лелош, лелош, АллахӀ Далла генаваьлла иза, цундела а цуьнан доккха ца хетта иза. Фашшахсу ал-мутамассику бидинихи. И къонах, шен динах тасавелла хила волуш волу и къонах баккъала а, АллахӀ Деле а везаш, цуьнан элче а везаш, и ислам дин дезаш, цуьнан тасавелла хила волуш волу стаг а, марханаш кхобуш, АллахӀ Дела хьехош, зикраш деш, иштта хила волуш волу стаг а, цуьнан цкъа а лаьар ма дац, шена а, ша кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Далла юккъехь пардо хила лаьар дац. Ткъа и пардо хӀун ду? Хьан эс дӀадалар цул доккха пардо дац-кх хьуна а, АллахӀ Далла юккъехь. Иштта хила волуш волниг а АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву-кх иза. АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза, АллахӀ Делан динах мел тасавелла хила волуш волниг а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: